So, good signal. Test. Чаа, эң баштай силерниң адыңар кым? Мен адым Саян сөөктүг Мугулай Доктук деп кижи. Мугулай деп кижиниң оглу. Доктугу. Соян сөөктүг. Мугулай деп кижи. Кижиниң оглу. Мугулай. Доктугу. Үнген чылыңар кажан? 1947. 7. 47. Үнген чериңер кайда? Үнген черим Бай-Өлгей Сеңгел сумун. Бай-Өлгей Сеңгел сум. Буян сумун кажан келген силер? Буян сумунга 63 онда. 63 онда Буян сумунга кээп, трактор чолаачызы болган. Оон соонда шерге барып кээп, машина чолаачызы болган. Шеригде кайнаар барган? Шеригге Улаан-Баатыр Хар-Хорун. Бо Моолдуң ниитилели Хар-Хорун деп чери турган бурун. Хара-Хорум деп чаа ат чаржыын чер ол. Орта 3 чыл болган. Сеңгел улус дугайында бичии айтырар силер. Сеңгелдиң улузу бурундан бээр чурттап чоруун тывалар. Сеңгел. Каш кижи бар? Сеңгелде амда 200 ажыг өг бар. Өг. Кижи болза бир 700-800 кижи бар. Сеңгелде кандыг черлерде тывалар чурттап турар? Сеңгелдиң Хомду хеми, Харааты хеми, Теректиг, Ак-Хем деп черлерде Сеңгелдиң улузу чурттап чоруур. Чыланныг хем база бар. Чыланныг, Оруктуг, Ат-Бажар, Хой-Баш, Ат-Баш деп ындыг черлерге, Кара-Хөл. Бо Хомду хемниң эң үстүү бажы ол Сеңгел сумунуң чуртунда болур. Бо улуг Хомду хеминиң бажы. Дайын-Хөл деп, Хураан-Хөл деп черлер Хомду хемниң эң баш үнер чери. Сеңгел болза орустуң, кыдаттың, казактың килизи янды-кы кыдыында болур. Орус, кыдат, казактың килизи, үш кили мынчап каттыжып турар. Сеңгел биле Кобдо тывалар кандыг ылгал бар? Сеңгел, Хомду тывалар ылгал чок. Дылы бир. Ёзулалы. Ёзулалы төдү бир. Хомдуң тывазы бо хөй аалдар бо Хомду хемин эдертип, Чиңге-Хем деп черге, Нарын-Гол деп моолдаар. Орта чурттаар, чайын бо арага чурттаар бо. Экин-Кужур деп черге база чурттап чоруур. Силер аныяк тургаш, хамнар-тоолдар, хөөмейлер улус көрген бе? Көрген. Ялангуя Сеңгелде болза, хамнар уруглар, улустар хөй бар. Чамдыы Улаан-Баатырда турар. Хамнар үезинде чүнү кылыпкан? Хамнар үезинде ол айның, бо эрги айның 9-у, 19-у, 29-у хүннерде хамнаар. Чамдык хамнар болза, база таарган хүнүнде хамнап база болур. Но хамнаарда хамның эдик-хевин кедип ап, ол хам деп улус болза, ол хамнап каарда өске кижи болуп каар. Боду эмес. Делегейниң улузундан чугаалажыр. Бурунгу ам кырганнардан, кайдагы чок болуп калган кырганнардан, делегейден чугаалажыр. Ол кижи келгештен, бооңнуң ажыл-агыйы эки болур бе, аарыг кижи канчангаш аарган болур дээр сен. Ну, соонда хам улустар колзу бо ыдык ыдыктаар, аът, хой ыдыктап бээр. Ол аът ыдыктаан аътка ол болган кижи база мунмас. Сөкпүн ээзи эр кижи мунар. Боду эмиктээ кижи болган өске кижи мунмас. Ол ыдык аъттың челинге улуг хадак, пөс турар. Ону оор база албас. Ол аътты кижи хол дегбес, коргар. Ол аът ам бир аът эвес, дээ ол делегейниң кижизиниң медилинде турар. Ол хам деп кижи эдик-хевин кедип, дүңгүрүн кеткен соонда, өске улустан, дээ улустуң ижер-чиирин ол хам кижи хамнап турар үеде чип турар. Таңкы тыртар мен дизе, таңкыңны бер деп, шай эккелзе, шай эккел деп, шайымны эккеп бер деп, ажы-карамны эккеп бер деп, арагызын база неге бижер. Ол кижи хамнап турарда, ол арагыны чажып турар, ижип турар. Ну, соонда хамнап болгаш, доозулган соонда, дүк арагы ишпээн, эзирик эмес ындыг кижи болур. Өске кижи ол улуг арагы ишкен болза, эзирик болган мынчап үнүп келир. Ол хамнаан кижи арагы ишсе, ол боду ижип турган болза, ол кижи эмес, дээ кижи ижип тур. Дээ делегейден келген кырганнар, бурунгу кырган хамнар ижип тур. Ындыг болур. Аарган улус база эмнедип турар. Аарган улустар шупту көргүзер, орта эмнедип турар. Ну, соонда сен муноон бооп аарып тур сен, мындыг хевиң, нем, кижиден албас хев ап тур сен деп айтыр. Кижиден албас мал база ап тур сен дээр бе. Ол чүвени дүрген үндүрзе, доорун эккирер. Ну, соонда үндүрүп ынчап каар орта, кижи база эккире баар. Хамнаар база, хамнаар үезинде база хөөмейлер бе? Хамнаар үезинде хөөмейлевес. Хамнаарның мурнуунда аң-куш бо быгыттаар, үгү бо быгыттаар. Оон соонда ам улузу кыгырары ол. Аң кептиг кыгырар. Аң кептиг кыгырар. Оон ону амды кушкаш бе? Кушкаш, кускун кептиг. Куак, куак, куук, куук, куук деп кыгырар. Колзу бо хам кижиниң чаяачызы дээр, ээзи. Кускун деп куш болур але. Кук, кук, кук деп бир ужуп чоруур кара карган ышкаш куш болур. Ол болур. Чамдык хамнар, күштүг хамнар хамнап турар орта ол кускуннары ийи ужундан келир. Кук, кук деп ушкулап келир. Кайыын келгенин билбес ындыг болур. Ол хам деп чүве чиктиг шыдалдыг. Лама болза бо өске, лама болза чөкпүн ном уншуур. Өске чүве чок, мынчап ном уншуур. Хам болза шуут дээ ол улустан, кырганнардан чугаалажып хамнаар. Оон ооң сөзүн айтыр. Лама, хам оваа канчап дагыыр? Моолдуң оваазын лама дагыыр, Тываның оваазын хам дагыыр. Канчап дагыыр? Хам ону дагыыр орта бар улус чыглып ап, бар барган улус төөдү чугаалажып ап, малын союп ап, дөрт хой бе аппаар бис бе, беш хойнуң эъдин быжырып баар бис бе, барып ап, арагызын, кымызын, быштак, ааршы, чигирин үлежип-үлежип алыр. Оон соонда ол оваага баргаштан саң каар. Артыштан улуг саң кааштың. Оон соонда 13 саң.